Primeiru-Ministru husu dirijente sira iha munisípiu Ermera atu servisu ho responsabilidade hodi prepara an molok hakat ba eleisaun munisipál. Kuarta semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu sira hala'o vizita ofisiál ba munisípiu Ermera, hodi haree besik servisu munisipál nian, husi rezultadu avaliasaun ba kondisaun mínima ne'ebé antes ne'e governu halo. Durante vizita ne'e, Xanana mós rona ideia no preokupasaun husi entidade oioin ligadu ho progresu no dezafiu sira iha munisípiu Ermera. Nune'e iha oportunidade ne'e, Xanana husu ba autoridade no dirijente sira iha munisípiu Ermera atu servisu ho responsabilidade no kontinua prepara an molok hakat ba eleisaun munisipál. 2027, sei hahú desentralizasaun. Tanba ne'e mak ami la'o agora fali, karik mai dala ida tan, mas ida-ne'e mai fali dala ida, ne'e depende ona ba imi-nia ezekusaun, finansas la'o di'ak ka lae, planeamentu la'o di'ak ka lae, administrasaun la'o di'ak ka lae, buka minutu. To'o imi-nia kraik. Ida-ne'e la iha responsabilidade. Ida-ne'e mak agora atu ezije ba imi. Tanba, kuandu iha 2027, munisípiu ne'ebé preparadu tiha ona, bele hetan sai governu lokál. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera hateten, munisípiu Ermera preparadu atu hakat ba desentralizasaun no governu lokál ne'ebé mak tuir planu sei implementa iha tinan oin. Kondisoens ne'ebé favoravel para atu hakat ba podér lokál. Iha buat balun ke ita presiza hadi'a, mas ne'e barak liu kompeténsia nasionál nian, la'ós kompeténsia munisipál nian. Saida mak kompeténsia munisipál nian ne'e, ami halo hotu ona, por ezemplu, estradas rurais, projetu PDIM, projetu PNDS, buat sira ne'ebé ke jestaun merkadu, buat sira ne'e ami la halo kapás loos, la'o di'ak loos, i ami iha rekursus sufisiente, rekursus umanus sufisiente para atu ezekuta programa sira-ne'e. I prezensa Primeiru-Ministru nian ne'e di'ak ba ami para atu hatudu katak Ermera prontu teknikamente i politikamente ba podér lokál. Antes ne'e, tuir relatóriu preliminár ba avaliasaun kondisaun mínima iha territóriu nasionál hatudu munisípiu lima hetan muito bom. Tuir planu, eleisaun Kámara Munisipál sei hala'o iha tinan 2027, maibé munisípiu sira ne'ebé mak atu hakat ba eleisaun munisipál depende ba desizaun husi Konsellu Ministru. Adair Ximenes, GMN.